Ачасене, ҫамрӑксене, аслисене илӗртекен вырӑн. Демографи наци проекчӗ пулӑшнипе Патӑрьел районӗнчи Тренкелте физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ хута кайрӗ. Уҫӑ сывлӑшра вырнаҫнӑ лапамра сывлӑха ҫирӗплетме те, спорт уявӗсем ирттерме те тивӗҫлӗ майсем пур. Ҫӗнӗ лапам спортсменсемпе куракансене йышӑнма та ӗлкӗрчӗ. Юхмапа Пӑла тӑрӑхӗнчен Елизавета Цветкова хыпарлать. Пӗрисем баскетболла выляҫҫӗ, теприсем турник ҫинче туртӑнаҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем район, республика чысне тӑтӑшах ӑмӑртусенче хӳтӗлеҫҫӗ. Мал ӗмӗтлӗ спортсменсен, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, ӑсталӑха туптама халӗ майӗ тата та ытларах. Ку спорт площадкин пуласлӑхӗ сӗре пысӑк. Эпир кунта планлапӑр ӳлӗмрен йӗри-тавра карта тытса ҫутӑ кӗртсе курма килекенсен ларакан вырӑнсенче ҫав хӗвелтен, ҫӑмӑртан хӑтланмалли вырӑнсене майласа йӗркелесе парасшӑн. Шансах тӑратпӑр ҫак спорт объектӗнче вӑй хурса тренироваться тӑвӑнса республика тӗнче шайӗнчи спортсменсем тата пулаҫҫӗ тесе. Треньел ялӗ тӗнче класлӑ спорт мастерӗсене те ҫитӗнтернӗ. Ҫӗнӗ объектӑн пахалӑхне спортсменсем хак пама та ӗлкӗрчӗҫ. Паллах, ҫак уяв организовать туни питӗ пысӑк паллӑ событие. Тӗрӗссипе чун савӑнса тӑрать. Чӑннипех те кӑмӑллӑ, савӑнӑҫлӑ. Ҫакӑн пек мероприяти, пысӑк мероприяти пирӗн ялта иртнӗшӗн, Треньел ялӗнче иртнӗшӗн. Уявра парнесемсӗр мар. Патӑрьел районӗнчи сумлӑ тренерсене, спорт ветеранӗсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Паллӑ спорт ӑстисене шӑпах вӗсем ҫитӗнтернӗ. Ялсенче ҫакӑн пек япаласем туса парсан вӑл питӗ, питӗ, питӗ чаплӑ япала пулмалла ӗнтӗ. Ну халь ҫамрӑксем ялсенче нумай ӗҫлеҫ, потому что нумай ялсенче ҫак ҫевок, сухан, темскер ҫӗр ӗҫӗпе гектар-гектарӗпе илсем да, ҫавна вӗт-ха арӑмпа упӑшки кӑна ӗҫлеместӗн. Унта ачасем те кирлӗ пурте. Ҫавӑнпа халь ялсенче ҫамрӑксем пур тесшӗн эп. Ку ялтан, пӗчӗк кӑна ялтан питӗ нумай лайӑх футболистсем тухрӗҫ. Ачасем валли, ҫамрӑксем валли, ваттисем валли те питӗ лайӑх спортивный мероприяти и тата ку комплекс. Кӑна стадион кӑна тесе каламалла мар, кунта полный комплекс. Кунта баскетбол та выляма пулать, волейбол та выляма пулать, хӑрамасӑр футбол та выляма пулать и тренажерсем те пур. Уҫӑ сывлӑшра вырнаҫнӑ физкультурӑпа сывлӑх комплексӗнче ял ҫыннисем каҫ пуличченех савӑнчӗҫ, сывлӑха ҫирӗплетрӗҫ. Килес ҫул ҫакнашкал лапам Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче хута яма палӑртаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Олег Цыпленков.